l'asile. Frère, s'il vous survient quelque douleur profonde, si la maîtresse en qui votre avenir se fonde, un soir, nuit farouche les cheveux épars, se rhabille à la hâte en s'écriant « Je pars ». Ici, malgré vos pleurs de rage, elle vous laisse, seul comme un chien perdu qui traîne encore sa laisse, et hurle sous le ciel épouvanté des nuits. Oh, cher désespéré, pour guérir vos ennuis, n'allez pas décrocher de cette panoplie un poignard dont la lame étincelante plie. Gardez-vous d'acheter à quelque charlatan une drogue et de dire à votre âme « Va-t'en », comme un lâche qui craint de subir sa torture. Allons, prends la besace et boucle ta ceinture, et pars, inaperçu, de nuit, comme un voleur. Il faut chercher quelque désert où ta douleur est son affinité secrète qui l'apaise, ou, lorsque le matin colore la falaise, se reflète parmi les flots du gouffre amer, un ciel profond et bleu comme une belle mer. Je sais une maison sinistre, inhabitée, malgré l'effarement de la longue nuitée. Les mendiants douteux cachés dans les blés mûrs ne tentèrent jamais d'escalader ces murs. Un lion dont la pluie a décrépi le buste veille dans la ramée éparse d'un arbuste et, morne, sur le seuil, la niche de vieux bois qui n'a point oublié l'hôtesse aux doux abois accueille tristement les chiennes vagabondes. Maladif, à travers les herbes moribondes, le bleuet où l'aurore attache un diamant se courbe vers le sol mélancoliquement. Les nids abandonnés sous la brique des frises ne mêlent plus de voix la chanson des brises. Sous les saules pendants comme des oripeaux, dans la nuit d'un cloaque infâme, les crapauds s'épouvantent au bruit de la feuille qui tombe. Et c'est une maison triste comme une tombe. Au calme, ni hameau ni chaumière alentour, point d'église gothique avec sa vieille tour, à l'horizon, là-bas, parmi les brumes blanches. Point de léger moulin aux quatre ailes de planche, qui semble deux ramiers jaloux se poursuivant, et perdus dans le vol circulaire du vent. Rien que la lande égale à la mer sans rivage, où, rampante parmi les bruyères sauvages, la grande louve hurle horriblement la faim. Rien que la mer pareille, la plaine sans fin, la mer échevelée au fracas métallique, et les rondes, la nuit, des bêtes faméliques, poussent dans le désert des cris d'agonisants, et le flot qui se rue à l'assaut des brisants, avec le râle affreux d'un monstre qui suffoque, bave, lourd et suant comme un ventre de phoque. Si ton cœur se déchire et fuit la guérison, c'est là qu'il faut aller, mon frère. La maison n'a plus de maître, et nul n'a refermé l'entrée, depuis que l'hôte ancien, dont l'âme est délivrée, y reçut un passant formidable, la mort. Ah, c'est un souvenir qui jamais ne démord, d'avoir en son réduit lugubre vu cet hôte. Le désespoir avait courbé sa taille haute. Hâve, le front ridé comme le front d'un vieux, le blasphème à la bouche et les pleurs dans les yeux, il parcourait sans fin la salle ruinée, et, parfois, accroupi devant la cheminée, il consumait les jours et les nuits sans sommeil, ne sachant si c'était la lune ou le soleil qui luisait à travers les fenêtres mal jointes, et quand sifflait la bise au fouet armé de pointes, oubliant, sous le poids de son rêve engourdi, de jeter une bûche au landier refroidi. À cette heure, la place est libre. Va la prendre. Et moi-même, le front déshonoré de cendres, les pieds nus comme sont les pèlerins, un jour, j'apporterai mon cœur meurtri par une amour fatale,
dans la paix de cette solitude. Je laisserai s'abattre enfin mon attitude orgueilleuse, et, pareil à quelque horrible fleur, tu t'épanouiras dans l'ombre. Ô ma douleur, au milieu de la nuit et des silences graves, tu pousseras ton noir branchage sans entrave, tes racines toujours plus avant dans ma chair s'enfonceront ici que des vrilles de fer, et mon sang les gonflera de sève, tant qu'à la fin, hanté d'inexprimables rêves, pâli sous ton étreinte, ivre de tes parfums, je m'endorme à côté de mes espoirs défunts. Car je t'aime à jamais, ô douleur, ô farouche, amoureuse, et j'unis mes lèvres à ta bouche. Par toi l'âme s'exhale en cris mélodieux, et les désespérés sont semblables aux dieux.